Habibil Mustafa Baliman Foshilana Wafirlana Mamato Ya Wasilal Karami Ya Rabbi Bil Mustafa Baliman Foshilana Wafirlana صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara pendengar yang berbahagia yang selalu aktif mengikuti video saya melalui YouTube, jangan lupa sebelum acara dilanjutkan subscribe ya, like. Mudah-mudahan Anda yang paling beruntung mengikuti jejak tentang kesehatan. Di sini saya akan menerangkan tentang masalah, mengulas kembali tentang masalah cara mengatasi flu. Tapi di sini agak beda, ada satu penambahan, flu dibarengi batuk. Seperti tip yang pertama dulu, siapkan air putih panas, hirup, ya, karena dia ada batuk, dihirup. Tapi jangan lupa kasih kira-kira segini jahe dalam kondisi bersih, geprek, masukkan ke air panas, tutup dulu kira-kira 3 menit, dibuka, dihirup uapnya beberapa kali. Setelah itu tutup kembali, tapi tutupnya terlalu rapat, buka sedikit supaya nanti setelah kita ambil gerakan-gerakan pernapasan kita, airnya sudah cukup hangat, bisa diminum setelah nanti ambil pernapasan. Coba perhatikan. Oh iya, ini ada tips satu lagi, karena ini ada penambahan selain flu dibarengi batuk. Ambil 2 kulit jeruk atau 2 buah jeruk, kulitnya diambil, dibersihkan, di jus. Kalau memang susah dikasih sedikit air matang. Setelah itu disaring, nanti airnya diminum ya, air jus itu. Setelah ambil gerakan-gerakan pernapasan tadi, setelah habis minum itu, air jahe tadi juga diminum untuk yang terakhir ya, sebagai penutup minum jus. Saya akan memberikan satu gerakan-gerakan. Pertama, tidak lupa ambil pernapasan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Dada diangkat, ambil pernapasan. Ya, rentangkan, balik lagi ke atas, terus kalau bisa agak lama, balik lagi, langsung pernapasan. Jangan lupa apabila dalam perjalanan proses akan mengeluarkan lendir, pending dulu, buang dulu, baru diulang kembali pernapasan. Yang kedua, mengenai problema batuk. Coba perhatikan. Siapkan jahe, ya, jahe secukupnya diparut, taruh di satu tempat, cukup ujung jari tempelkan. Nanti cairan akan masuk ke sini, buat notok bagian sini beberapa kali. Ini titik pita suara, yang ada kaitan napas dan batuk. Ya, potong beberapa kali. Terus ini juga sama. Terus kembali lagi. Ini ambil sedikit. Ini juga jahe yang tadi sudah diparut. Pencet beberapa kali ujung pendengaran atau telinga. Cek, tarik, lepas. Ya, beberapa kali. Ya. Terus
Nih, perhatikan titik pendengaran ya. Yang kedua, ini juga barengan. Ya. Terus ke atas. Nah, ya. Nah. Setelah itu ambil lagi dia basah, pencet sini, tekan secukupnya beberapa kali. Kalau sudah terbiasa ini ya, ini ke sini. Nah, ini jari telunjuk mencet bagian sini, jadi barengan. Nah, perhatikan ya, perhatikan. Tekan beberapa kali. Begitu pula sebaliknya. Ya. Setelah itu, coba perhatikan. Ini titik kesehatan tangan, kekuatan tangan. Tekan sedikit, berapa kali, ya. Terus yang kedua, titik tenaga, sedikit aja berasa, ya. Jangan lupa, dua jari telunjuk ini atau jempol boleh pencet bagian sini. Kalau pas kena titiknya, nih ya, perhatikan, nih, sedikit aja berasa. Titik ini tekan beberapa kali. Ini membantu melancarkan pernapasannya. Setelah itu kita konsentrasi kembali, kaki diangkat, ya. Kaki diangkat, nih ya, kaki kanan diangkat ke paha kiri. Coba konsentrasi lagi dan diangkat. Ambil pernapasan lagi. Dorong ke depan, tarik ke belakang, dorong sambil buang angin, napas tarik, bawah. Saya rasa cukup sekian tip dari saya, lanjutan pernapasan penanggulangan flu plus barengan dengan problem batuk. Jangan lupa saran saya tadi, apa-apa yang harus dipersiapkan silakan. Insya Allah dengan tip yang sangat sederhana ini, tidak semua orang akan tahu. Mudah-mudahan bermanfaat, bukan untuk Anda saja yang mendengar atau yang kebetulan aktif mengikuti video saya. Begitu pula Anda bisa mengamalkan kepada siapapun yang membutuhkannya. Insya Allah, atas izin Allah, batuk flu akan segera lenyap. Saya rasa cukup sekian. Mudah-mudahan nanti ada tips-tips selanjutnya. Mudah-mudahan Anda juga tidak lupa tekan subscribe dan like. Nanti apa problem-problem selanjutnya. Tidak lepas dari hal itu, nanti saya akan kasih masukan-masukan baik melalui teori maupun praktek, maupun termasuk verbalnya. Saya akan mengimbangi pertanyaan-pertanyaan melalui WA yang masuk ke WA saya. Jangan lupa saya sekaligus memberikan satu kabar bila mana dengan konsultasi maupun obat jarak jauh, ruqyah jarak jauh, seperti apa dan bagaimana ataupun persyaratannya, silakan melalui WA di 089524 745482 dengan Abai Ate. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.